Sei hei ntaw hei kaganv le chanana aniu tuang traditional khatni culture lam khou tidai ta khang mpeyna kage naina naina bam e. Hei ru da khou aniu guay tuang tii nan chuklou khang ni kage naina bam e. Theidau aniu pupouc tarey kamei nunc guay ruina Nruangmei twmei zat khang kalu khat kalam khat twna kaphey kabaanv khat twna ram guayna damclou bam e. Puan pey kai rap khou rui galau khou rui piu nimei pheyban nai e, nganv taluat pat khou piu nimei pheyban nai e, tuna nganv pha khou piu nimei tuang nai e, meicpu sw guang khou nai e, karap khou kai khou nai e, mi tuang guay ta aniu guay rui sui la tiki gaymei thiak khou thau rey khou aniu pupouc rui piu kei kamei tuang pheyban le kaganv kaganv theilayna piumei hei kage naina bam e. Mi zaeng khou rui asei hei aniu guay Nruangmei Naga lungphum nunc guay mi tuang lam hei tii nthan pakhang twna kaphian karu the. Kumna asei khou rui thauna thu ataw hei ntumei ruina rangmei tuan bammei samei hei aniu pupouc dau rui tuan guang mak ge. Rangmei tuanmei samei hei nganvmei ruina lam thau pu ganv khou kalu kalat naina lu theilayna lam ni nai e. Lu khat lam khat, lu khat lam khat e. Mi zaeng khou ruina lu tei swan lana sinsing khung khwang thauna lam thaumei ganv khou kapi khou tei rangmei tei ntuan lana sw tuang de. Ntumei guay rui taw ganv khou hei gay thang ching zaeng khou hei rangmei hei ntuanlouna bam e. Mei ru da khou tai sungbakmei rui nganvna aniu guay tu copy swna bam e. Mei thiak hei aniu tuang culture hei demand khou sw bammei tuang e twmei hei mei tuang lat bam hei tanna salou ni the. Kumna thow thow puni ntumei guay ruina rangmei hei ntuan nuh mak ge twmei lat hei asei hei tanna aniu tuang culture tei tidai nimei zaeng khou ruina Nruangmei Naga lungphum guay rui latding keylou tuang the. Khatni mei tana ram mak ge, nganvmei pheysuai hiak ruina pirun sw lana pheysuai hiak ta ruina tumei nganvmei pirun swna run bammei samei ta ni kasiam paloumei nunc guay ta nang guay ningting nai ni thu swlou tuang e, mpeyna thuanc ku e tiki thu mei tei asei kam khou rui mi tuang taanv hei talou pu rio. Nangniw rui kasiam ni the thu phey tuang phey ngauh hiak khou ram ki the marei pan hiak khou aniu guay tuang phey hiak khou rui phey rui swna pirun runmei thu nuh e tiki pheysuai phuak rui lou lana pheysuai hiak rui lou lana pirun runmei thu mei ta ni nuh mak khe twna mei tuang lat bam salou tuang the. Mei ru da khou mei na ram mak ge, aniu tuang phey hiak ataw naimei ganv khou hei phey hei pheyban hei mpeyna kazat kazat phungna patna bam e, modify swna gay gaymei thiak ni sw bam e. Kumki nchumhmei kahiak khou tei modify sw lana sw patmei thu nuh e tiki aniu tuang pheysuai langzin pheysuai ram mak ge the, lam pheysuai ram mak ge the, any aniu guay tuang rangdai pheysuai khou ni de, thei hu bakai khou hu lou lana hu loumei ta ni aniu guay thu mei ta sw mak ge de. Paban thu raulou e kummei tiki hu louna swmei hei aniu guay tuang pheyban hiak ram mak ge. Heikumhmei tuang pheyban hiak kaphungc pakei e sai the thu kahiak original swmei tuang pupouc nunc guay rui galoumei tuang hiak guay mai ngang puni. Mei zaeng khou rui aniu guay ntaw tuang zangchar khou aniu ram thayna phey taanv pat bammei nunc lungning dai nunc katan pat khang kage nai e. Heikumlana ataw hei pheysuai hiak hei naimei kan khou V shape kumna lang rui kazat kazat phaylou langzin pheysuai khou patmei ta nai e. Mei ta kaling sa pu khou ta Mizorammei pheysuai, Hungsaimei pheysuai hiak e. Mei ta rui namlou tei mix up swlou tiki aniu phey hulouna how gay thena piu bammei nunc guay ta kaman ni pey pey ni tii bam ta taanvmei ni ryanrana taan e tiki thu mei tuang pat bammei tuang pheysuai pheyban hei aniu guay tuang ni ram mak ge. Kumna round pheysuai khou ni kumna lou lana ram guayna lou bammei hei aniu tuang hiak ram makmei thu modify swlou pu rio, nzianlouna phey sw pheylang taanna bammei nunc guay ruina aniu tuang Nruangmei tuang hiak thanmei khou swla tiki katuang machu how gay gaymei ta lapat le kasiam palou pu o twmei kumna zaenghuaypui tuang e. Kumna Ima Market khou pat bammei pheydak thaymei nunc, taimei nunc guay, dakloumei nunc guay khang pheysuai dak khang tiiloumei, kahiak tiiloumei guay ni kalingmei tuang kahiak ta tiilou lana dak palou e sa ta, dak thaymei rui dak palou e sa ta thu aniu guay rui na mei ta panuna laa la tiki gaymei khou aniu tuang culture, aniu tuang traditional guay hei tina promote sw puni. Kummei tiki asei pat bammei guay thu kahiak ram makmei sinna bam the. Kummei zaeng khou ruina taw tingkum khat kanei bammei ta aniu tuang original, aniu pupouc rui sinswloumei tuang guay hei maan ngam kanimei ta howmei zaeng khou asei hei Nruangmei Naga lungphum rui tanna mi tuang khou aniu guay ruina best swna swmei tuang the. Kumna langzin pheysuai phuak khou, langzin pheysuai phuaklou lana modify sw tuang e twna hikinlou dat tw bammei hei aniu khang nuh mak ge. Lingri pheysuai, lingri pheysuai hiak nai e. Hikin pheysuai ni hikin pheysuai hiak nai e. Langzin pheysuai, langzin pheysuai hiak nai e. Langmu pheysuai hiak nai e. Rani pheysuai hiak nai e. Rangdaimei pheysuai hiak nai e. Kapumc kapumc khang kalang kalang naimei rana de. Aniu thu kau ta sianmei kumna, ntai sung bauhmei kumna, akhatna ta rui kaguayna khang cover swmei za rap mak ge. Lap khat, lu khat, lu le lap le nai puni, lu khat rui the lap khat ni nai puni, pheysuai khat rui the kaphuak ni nai puni. Phey kazat khat, kaphuak kazat khat de. Kumna, pheyphuak khatna ta rui ni phey guay khou chana mak ge. Hei ta, kumna aniu guay rui kalang kalang thay nimei hei tii pat lou mak nuh mak khe. Aniu tuang culture hei maan kan puni the twmei zaeng khou lung hamh makna sei hei Nruangmei Naga Luphuan khou samei tuang the. Heikum dat la tiki, ataw hei aniu guay tuang pheysuai pheybana sw thaumei ganv khou, ntu ni the, tabui ni the, gaymei the thu sw pat ro, kummei tiki, meic kai rammei tuang thiak ta laguang la tiki, aniu pheysuai khou guang laploumei thu, mei ta thu swlou pu rio, twmei meic gayna bam khou ti thay e. Nang khamliangmei khou, nganvmei phey, ntumei phey twmei ni aniu thu kalang nai e. Ntumei rui baan nimei pheyban nai e, nganvmei rui baan nimei pheyban nai e. Phey ngauh phuak khou phey ngauh baan bam sini, ntumei rui baan nimei phey hei kaganv kathuicna kaphuak duan nuh mak ge. Duan makmei aniu guay rui baan nimei kadai swna ntumei guay khang langthu phey twna heikumhmei phey hei aniu guay baan ni de. Heikumna lang, phey ngauh hiak khou swlou lana, phey ngauh sw lana, kaphaan hakmei rui duan, hakmei bam khou nzinmei rui duan twmei thu thu, mei ta tabui nungc sini ntumei rui baan nuh mak khe twmei ni, mei la bam hei ni tanna lou khou, aniu nganvmei ta thu than tiat thianna nganvmei tuang kalang pheysuai pheyban nai e, ntumei guay khatni ntumei pheysuai pheyban nai e. Mi tuang aniu tuang gay kamei, rey khou rui pupouc nunc daw rui na tiilou bammei culture, aniu tuang traditional guay ti hei than thiak thiangna aniu guay ni tii pat dat khang kage nai bi zaeng khou rui na, asei hei Nruangmei Naga Luphuan guay mi tuang taanv duan hei sin thau na nuh mak khe. Thow thow puni ai ni Nruangmei e, khatni Nruangmei nam e twmei guay khou hei, mi tuang lat hei swlouna phey sw lang ta.